Kusetonganna la den bambasanna teppo. Anna aku ma'pensengan. Anna ma'ina to kukua male kumemeni basa ke passuda. Anna aku sa'bui, kupasibawanni seminar. Yo. Susunte. Iko mumben. Ini aku salah. Yo. Iya te anu dolo la tapamale. Iya ma'perangi. Iya to dolo. Namane iya to. Siapa mereka ini? Saya tu sambu bisa ki kita to buda do korako do to. Na iya te termos te kita to makaka, to parenge. Na iya to kurin kita to makaka. Na iya to sambu kita orang. Yo. Beda susi te. Saba' melo duka iya tu apa ke dibagi ratai. Leh. Yo. Saba' yen taden losong dikua anna losong itu dia anu seponganu. 100 iya na 50 ribu kita. Jadi laku pukul rata 50 dapat pakai di corona to misikiru. Misialai apa to? Mipatumbang pa. Perang ini. Oh, enggak mau kau gini-gini, enggak mau kau dulu. Bangunin itu betul. Oh, enggak nanti lu na. Lima perangi. Oh, ini mana itu? Oh. Inde cue. Ayo. Sandukna Papa Aresa. Pamali do. Sandukna Papa Pi. Dul to sudut-sudut. Tilan no, terik bang susi anu. Yo, leru induk lako. Sandukna Papa Eka. Kalista. Aku udah dikasih orang lagi. Uang. Sandukna Elin. Weh, pas tas dan aja. Elin. Uangnya sudah diambil di sana. Itu yang Melona. Sandukna. Yo. Sandukna Ne Topan. Sandukna Pong Assen. Pong Arsen, Pong Assen, Pong Arsen raka. Ne Leo. Pale, sama di dolo ke sambu. Memang kepisah nih, teh. Ia mega na pira. Sandu penal mamaegi. Sandu na pemasokan. Sanduk na Neangga. Sanduk na Palita. Sanduk na Edi. Sanduk na Mama Olive. Sanduk na Goso. Sanduk na Pong Tison. Sanduk na Rita. Nerte. Pong Lilu na Rante. Sanduk na Raya, sanduk na Kelling, iya to. Sanduk na Nelia, sanduk na Nelia, Nelia tu. Nelia siulu' na Neldo. Dadu itu. Yo. Nelia sola tu sampai ini na Nelia. Mama Sita. Yo. Sanduk na Pong Depi. Pong Depi Randang Besa kato. Saba' ada Pong Depi ita. Iyo, den patela sibawan nain atau jo dekorasi sia, apa, sanduk na sound system sia shooting. Pong Mimi. Pamangka ona tawa. Sanduk na Ne Altar. Sanduk na Ne Dioreng. Sibawan nain atau jo pa dekorasi te. To dukuna, benni tama. Jona sound system ina to, tanya ke sanduk na Made. Mama Mimi, male mo mati. Tae parka. Iyo, kutole ye. Sanduk na Pong Mimi, sanduk na Ne Altar, sanduk na Mama Ade. Na tande beto Pong Sida, yo. Yo. Sanduk na Mama Rekki. Sanduk na Pong Tito. Sanduk na to ma'soti, pamangka mo dukuna ina, oh. Ande kan bilang itu. Ki. Ya, to ma'soti. Pong Tito. Sanduk na Pong Tito. Iya. Sanduk na Pong Rusli. Ya, ini untuk syuting, ya. Ya, lagi satu, kurang satu. Sanduk na Papa Leon. Yo. Sandukna Papa Seno. Sandukna Imma. Sandukna Limbong, sandukna Uni. Deri telo tu pire. Pasia ira ruri po. Sandukna Alen, Alen de telo to. Pasibanasang iso. Sabara komi, ko membaka amo tu sengena. Ko dukunganna mira lante sola, ko kepala bisa pite sapu sola. Mangko. Sandukna Pong Kalista. Inde daya. Oh, iyo. Kota ini mutu yo. Sandukna Mama Bongga. Sandukna Papa Madatu. Sandukna Pong Sallo. Yo. Sandukna Papa Naipan, Ne' Piona. Pong Irpan pale iyo, tabe'. Ne' Piona mamu tama. Yo. Sandukna Pong Agre, sandukna Pong Alpin, Alpin Tanete, Meri, sandukna Papa Sera, To Tallang, sandukna Pong Dioren, mangkaraka te Pong Sallo e? Mangka. Sandukna Buan. Yo. Sandukna Pong Tito. Senga' Pong Pito. Pong Pito ta inde duma ito. Na Pong Tito Luzon ia mai tu sanga. Sandukna Pong Melona. Toi, sandukna Pong Melona. Sandukna Papa Nalin. Mangkaraka Pong Sallo? Sandukna Bondon. Yo. Sandukna Irfan. Sandukna Deo. Sandukna Regina. Paludi sauto. Sandukna Tasya. Oh. Pokade mai. Sandukna Andi. Andi, toi mati. Mangka poli lu mangka. Sandukna Mimi, sandukna Dinna Mimi. Sandukna Pong Altar, sandukna Pian. Mallai makomi lammi po. Ia mai na kukua jomoro kami nammi madokko kami di. Sandukna Mama Topan. Yo, sandukna to jomoi Morowali, tae' kutandai tu anakna Ne' Topan. Agio mo to, sawa pira deki. Dako, dako pa, dako pa, dako pa. Dako pa. Iyo. Sandukna petugas keamanan. Iya bang matu sammu. Yo. Sola Bir. Yo. Tae', tae'. Yo. Sudah. Lain tadi itu, Pak. Yo. Pokokna namai ke dempi. Sandukna Pong Laba', Ne' One, iyo. Ne' One. Iyo. Mani Pong Laba' ri te, Ne' One. Sandukna Pong Ne' One, anakna to, parokko pissan Sangira. Sangira ri parokko ri tu anakna. Sandukna Pong Nandito. Sandukna Pong Nandito, sandukna Pong Pania. Andekanni patangira apa itu? Pasiroroi dan ulunna nasangamo. Apa? Apa gitu? Sandukna panitia. Bawang kisah itu tu kita panitia. Saba' tama duka sena panitia, pannim tolong. Angkai tama tu duku. Kita panitia to, yo. Bukan, saya lako anak kami. Tapasusi te. Kupalu domi ian. Sandukna Niko. Parokko ito. O, Pong Nober te. Sandukna Pong Nober. Sandukna Iwan. Iwan muto. Dako pa, dako pa. Tapamulai dai mi tombang dolo. Sandukna Bela. Yo, duku te Lambuda. Pokadai tu to mangura dai mi tombang. Sandukna Ita, sandukna Nida. Mendapa? Sandukna Oli. Ita sola Nida. Yo. Sandukna Rekki. Sandukna anakna Mama Nopi. Mangkarakaina to Pong Lim. Iyo. Dako pa. Sandukna Arjun. Sandukna Patandung. Oh, Patandung. Sanduk minde batto e. Patandung na iyo Arjun. Yo. Dako pa. Dako pa, dako pa. La kutiro te to mangura te. La mangkada to mangura na te. Sandukna Bare. To mangura iya to, miko mani mapui. Benni Bare to. Yo. Sandukna Aris Pakilaran. Lengkap. To mangura te. Sandukna Roja, sandukna Ammi, sandukna Tison, Pong Tison, lo mai. Tapa maleke. Roja sola Ammi te, pasusi to. Oh, oh. Sandukna Tison, Pong Tison lo mai. Yo. Sandukna Erlan, sandukna Akre, sandukna, tu adinna Akre, Dida, aleng mati te, Arge sola Nida, sandukna Alpin Tanete. Alpin, anakna Meri. Dako pa. Sandukna Sera. Anakna Neni to. Sandukna Sera, ale mati. Sandukna Ardi, sandukna Ardi. Ardi. Apa mi adinna to? Arga, sandukna Arga. sandukna Kembar. Pokadai mai. Mangkaraka tu gosok inai? Sandukna Wawan. Sandukna anakna Jomeki. Sandukna anakna Buan. Sandukna Raimondo. Patasura minjonti ya, anak kan itu lagi, duku. Raimondo. Yo. Perangi mira, bisa mipokadankan mai tapi da mimareko. Sandukna Ari Neldo. Sandukna male mo mati tu arga. Saba' dikuaina Ardi, na mikua mangka mo, ne Papa Altar mangka. Na mane male mati dikua pabenmi arga to. Male mo mati. Eh? Sandukna Kalista. Sandukna Gunggun. Kalista Gunggun. Sandukna Andara. Sandukna pamari Andara tu. Sandukna Resa. Ya. Ngantuk sekali, guys. Ya. Ya, perlu na tombol. Sandukna to kewatang. Ah, na maripi mora komi. Aku na buda duka tu ampoku. Oi. Yo. Oi. Jadi sabara mo komi dolo. Sandukna kasiuluran Ne One. Pong apa to? Oh, ah. Pandirekke to. Sandukna Pong Putri. Sandukna Leon, sandukna Seno. Oh, mesa mora sambu to, nasibalingi mora to. Sandukna Deo. Ah, iya to dinno. Resa. Ah, mangka nasang. Mangka nasang. Sandukna Pong Diandra. Anakna Ne Seri to, tu Pong Diandra. Nabenni petugas Satpol PP langngan Sangira, sabara, kuntai masammu. Yo, dadi do to. Oh, sandukmu te Satpol PP. Dadu ko ana' buammu to. Benni inde doe, inde doe. Iya rito, iya. Sandukna Hiro. Hiro, Hiro. Ya tae mo sambu, bara tu sambu. Oh, aku to. Sandukna Nugi. Sandukna Hengki. Sandukna Lallo. Sandukna anakna Ne' Pong Susan, tallu mati' to, to Mangura. Toeni mati'. Anu to, anakna Pong Susan to ko. Sanduk to Mangura to. Minda tu. Nah, masuk lu, guys. Te Markus te, pasti ko pesan ni. Papa Rian te, sola anak ini. Papa Rian te, sola anak ini. Oke, ni. Mangkamo Pong Madatu, inde jo. Pokada mi, pasusi mi te. Sandukna tang disa'bu'na jo Ne' Leo binti sola nasang to. Sanduk tang disa'bu'na jo Ne' Mona Pong Citra, sanduk tang disa'bu'na jo Ne' Aldo, sanduk tang disa'bu'na jo Ne' Lembang. Sanduk tang disa'bu'na jo sia Papa Eka, Eka Paken. Yo. Sandukna anakna Ne' Kalista ta ampulna tang disa'bu'na. Yo. Mangkamo raka ne kapala? Mangkamo pa. Beres mo to, Bos? Iyo. Tapi beres mo le? Iyo. Aman mo, guys. Episode ma'sanduk sudah selesai. Manu ko Porpel? Aman siapa Porpel? Aman. Oke, Pak. Ini ko Porpel aman, aman ko aman bahasa itu. Ke Papen, aman siapa Papen? Woi, aman, aman, bosku. Oh, ini nih. Di siapa tawami, Bos? Woi, Mas, banyak, banyak. Wah, deh, deh, deh. Bisa plastik di bawah? Ya. Bisa plastik? Aman tuh. Oke, baik, mantap, bosku. Tadi. Udah lihat juga, nah. Dibagi apa? Jong karanjang ina. Jong karanjang. Di depan speaker tadi. Iyo, tabe' rampan melo mo te pengkarangan lan lu ba'ba. Kurre sumanga' lako Puang Matua lan pangantana, kurre sumanga' lako kita mintu' keluarga. Denno upa' ta matana sola nasang. Iatu sitarru'na te sara' la tapogau'. Iake napoelo'i Puang Matua, la mantunu tedongki' masiang. Ia kumala susi te, la manggaraga tendaki' lan to' kaburu' dolo, belanna dikka' tiampoki' tu lejandekan, ianna mangka to tamane sule ma'poperokan de te tapatarru'i mantunu tedong. Nasa-nasa tu mintu' keluarga, mintu' te ambe' senjo', mesae anta padandekan te pengkarangan. Yo. Susi te. Da'dua tu ampo la diandekan, den lan pa'pa' dolo, den lan pa'pa' ba'ru. La digaragai tenda lan to' kaburu', sabongi lan tamane male te nene'na sola murena tama ta meawa. Iyo, masiang melambi', diposara' lan dolo to. Iyo, tae'ra tiang manna tae' te tarapala, mangka to. Iyo, jadi iamo to tu diparampo lako kita mintu' keluarga, parampo bang tu sulenamo. Sabar aku, Pak. Kumua iate sitarru'na te pengkarangan la dipatarru' masiang. Den upa' na Puang Matua tontong ussaladangki', tapogau' meloi na tumengka melo. Kurre sumanga'. Ini lagi, pemirsa. Bro. La'bi-la'bi kamu to mangura masiang melambi'i. Na buda sia pattu-pattu ujung arena, iyo mendeka lang. Mani tapangkina le. Mani tapangkina le. Oh, lako. Tam do. Sitarru'na basa te napokada ambe' Nene' Irawan, mima'perangi. Iatu tedong masiang, la miramba nasang senga' tellu baba. Tedong anak to matepi, tedong pa'awe matapi, tedong umbapi susi, la miramba nasang senga' inde tellu baba. Belanna iatu tedong la dipotoki masiang ba'tu dikameraki masiang. Jadi iatu tedong la miramba nasang senga' masiang. La didokumentasikan. Yo. Mirambai melambi' sai to, na mangka to tamane male tama to nangka anggaraga tenda. Jadi kipa'pelambiran kumua iatu tedong la miramba ia masiang, tedong pa'awe matapi, tedong pribadipi, la mibawa nasang masiang saba' la disoting, la digambara'. Tu apa lallu ba'ba masiang. Iyo. Jadi, bai iamo to tu informasi kiparampo lako kamu to matuangki sola nasang. Kumua ko la melambi-lambi nasangki sai masiang. Iyo, kumbai pada mo to tu kiparampo, kurre sumanga'. Oh, pada tu, dennya, bos, barang tu. Masih berapa deh, Kalista? Aman mo pengkarangan to, Bos? Untuk besok lagi deh. Oke, baik. Bos, apa kabar, Bos? Bosku di Nevada. Coba kemarin-kemarin ke dapur di belakang, Kak. Weh, anu, sibuk, Bos, Pak. Bagian belakang itu, tidak pernah ke belakang. Besok-besok pi. Besok, iya, besok-besok pi, besok-besok pi. Ma'perangi komi tu kamu to mangkambi'. Ramba nasang e jong padang-padang, talompa silaga dolo yomo. Tongaraka? Oke, baik. Oke, kita jeda dulu, guys. Tasya mau kegiatan. Kita tutup mi dulu. Sampai ketemu lagi besok. Tasya mau kegiatan le, Bos? Le, Malion. Tasya mau kegiatan toh? Besok lagi. Oke, guys. Ada, anu, tunggu ya, saya berikan tukar nih. Pantan komputer mau selesai, kirimkan Martinus satu, eh. Oke, Bos. Terima kasih, Bos. Dadah, pemirsa. Di mana tuh Sabina?